Hay una realidad que no podemos tapar. Todos nosotros somos parte de las primeras generaciones en la historia del planeta que podemos ver el planeta con el nivel de detalle que lo vemos hoy. Hace 50 años exactamente, la tripulación del Apolo 8 estaba orbitando la Luna y estaban tomando fotos de los cráteres de la Luna. Y de pronto apareció el planeta Tierra asomándose por ahí por la Luna. Y uno de los astronautas decidió tomar una foto con una cámara que tenía color. Esa foto fue la primera vez que se tomó una foto de la Tierra desde el espacio. Y fue uno de los íconos para crear un movimiento ambiental en el mundo. Mi suegro es un austriaco alemán, al que nunca le he visto soltar una lágrima, pero me dijo que la primera vez que vio esta foto, la vio en un póster gigante impresa en la ciudad de Berlín, y que no pudo evitar sino ponerse a llorar. Algunos psicólogos que han trabajado con astronautas dicen que esto se debe a un fenómeno que se llama el efecto perspectiva, que le ha pasado a bastantes astronautas. Salen al espacio y sin esperárselo lo que ven y lo que les genera más magia es voltear y ver a la Tierra flotando en el medio del espacio. Y ver a la Tierra como un puntito azul, pálido, flotando en el medio de la inmensidad, hace que sientan que somos parte de una sociedad planetaria y que una de las misiones más importantes es que tenemos que proteger ese hogar común. Desde hace 50 años que se tomó esta foto, la ciencia y la tecnología han cambiado muchísimo. Hoy día hay 2.200 satélites que están dando vuelta al espacio todos los días. Y cada satélite, o algunos de ellos, toman fotos de los bosques, están midiendo temperaturas, están viendo cómo están las tormentas. Y luego hay miles de personas que están acá en el mundo que están analizando la situación de la vida en el planeta. Y la conclusión general, y no voy a entrar en detalle de eso, es que vivimos en un planeta que está en crisis. Y que además nuestros estilos de vida son la principal causa de estos impactos. La paradoja de nuestros tiempos es que nos hemos vuelto expertos obsesivamente y compulsivamente en detallar y registrar cómo estamos destruyendo el planeta en el que vivimos, cómo estamos destruyendo los ecosistemas de los que dependemos para sobrevivir. Pero no estamos usando esa información y ese sentido de urgencia para generar cambios de comportamiento de manera masiva y hacer cambios sistémicos, para que dejemos de ser una presencia humana destructiva en el planeta y nos volvamos una presencia regenerativa. No sé cuántos de ustedes nacieron en Lima y crecieron en Lima, pero yo soy una persona que nació en esa ciudad y creo que todos sabemos que Lima no es una ciudad fácil. En promedio, pasamos 3 o cuartas partes de nuestras vidas en el tráfico. Otra parte de nuestras vidas tenemos que estar ahí bien alertas para que no nos roben en la ciudad. Hay que lidiar con violencia, con el ritmo. Se come riquísimo también, ¿no? Pero la forma como cada uno encuentra su balance en Lima es diferente. Para mí, fue saliendo a escaparme de la naturaleza. Estos momentos de estar en las montañas con amigos, acampando, yéndonos al desierto, o de repente en el bosque, en cualquier lugar en la selva, han sido para mí como poner un cable a tierra. Son estos momentos que me dan calma y me dan la tranquilidad para poder después regresar a la ciudad y seguir viviendo aquí con tranquilidad. Cada vez hay más estudios de científicos que nos muestran lo que ya sabíamos, que pasar tiempo en la naturaleza te reduce los niveles de estrés y que además puede aumentar nuestro bienestar. Y lo que han descubierto recientemente es que no solamente basta con tener los espacios de la naturaleza o el acceso, sino que se genera un cambio mucho mayor cuando compartimos esos momentos con amigos. Porque como me decía mi mamá, los momentos de felicidad se amplifican cuando la felicidad es compartida. Y es que esos momentos que compartimos con gente, que hay esa interacción social positiva, son los que hacen que el vínculo con la naturaleza también se suelte mucho mejor, se fortalezca. Y el Perú es un país que es increíble para poder viajar, explorar y tener aventuras. Esta es la catarata de Yumbilla, que ni siquiera sabíamos que existía hace más de 10 años. La catarata de Gocta y Yumbilla, esta es la tercera más grande del mundo y los peruanos no sabían que existía esa catarata hace menos de 10 años, ¿no? Y igual que esto, tenemos complejos arqueológicos que nunca han sido estudiados. Tenemos 80% de los glaciares tropicales. Estamos primeros en los rankings de diversidad de mariposas, de orquídeas. La lista no para. Pero lo que pasa también es que hay una brecha entre lo que pasa en la ciudad y lo que pasa en las zonas rurales. Acá en Lima abrimos el caño y no mucha gente sabe de qué laguna o de qué nevado viene el agua que tomamos todos los días. Si le preguntamos a cualquier persona cuál es el nombre de los 51 pueblos originarios que viven en la Amazonía, la mayoría de personas tampoco te los podrán decir. Y creo que todos nosotros tenemos un rol para ayudar a cortar esa brecha. Yo decidí cuando tenía 20 años estudiar Derecho Ambiental.
Porque algo que aprendí en los viajes es que también la naturaleza necesita algunos abogados que la defiendan. Y después de estudiar Derecho Ambiental, tuve la suerte de entrar a trabajar en la Sociedad Peruana de Derecho Ambiental. Y me uní a un equipo de trabajo, un equipo de abogados, cuyo rol principal, su misión, era ayudar a personas que conservaban la tierra en la costa, en la sierra y en la selva del Perú. En esos tiempos, conocí a una persona que me inspiró mucho. Él es Víctor Zambrano, lo están viendo en la foto. Víctor es una persona que es un agricultor de Madre de Dios. Por 20 años, Víctor sembró 1000 árboles y hizo que este lugar, que lo ven en la foto y que es un potrero, que es un bosque deforestado, convirtió ese lugar en un bosque lleno de vida. Un bosque en el que ahora está lleno de ñañujes, de majaces, de aves. Pero no solo hizo eso. Víctor además le dio en herencia este terreno a su hija Querenda, para que ella además lo siga conservando. Y ha inspirado a sus vecinos para que sus vecinos también conserven los bosques. Pero en el 2010, el oro subió a más de $1000 la onza. Y esos bosques que Víctor había reforestado y cuidado, junto con más personas, estuvieron más amenazados que nunca. La práctica de la minería ilegal en Madre de Dios implica dragar ríos e implica deforestar bosques. Hasta el momento se han arrasado con más de 50.000 hectáreas de bosque en Madre de Dios. Y si no fuese por personas como Víctor y la gente que los defendía, hubieran sido mucho más. El dato que a mí me marcó fue cuando me enteré que el 60% del oro que se extrae en el mundo es utilizado para hacer joyerías. Y me quedó súper claro en ese momento que si es que en las ciudades seguimos comprando anillos de oro para casarnos sin preguntar de dónde viene ese oro, la presión sobre los bosques iba a llegar a los bosques más lejanos, salvo que cambiemos las formas como consumimos y producimos cosas en las ciudades. Ese es un tema importante, es que el partido de la conservación, que antes se jugaba más en los desiertos, en los bosques, en el mar, en zonas alejadas, ahora también se tiene que jugar con la misma importancia en las ciudades. Ese año yo decidí hacer una pausa y me fui a Inglaterra. Estudié una maestría en Cambridge en liderazgo para la conservación. Y algo que aprendí en Inglaterra, que me impactó, fue que las organizaciones de conservación allá tenían miles de miembros. Mientras que en Perú, que somos un país medio diverso, no habían casi opciones para que una persona que vive en la ciudad se pudiese involucrar en la conservación. Así que en el 2012 regresé a Perú, hablé con algún grupo de amigos y con el respaldo de la Sociedad Peruana de Derecho Ambiental creamos Conservamos por Naturaleza. Y Conservamos por Naturaleza se volvió una plataforma que el sueño principal era involucrar a una comunidad de personas que no se querían quedar de brazos cruzados. Era cómo juntábamos, cómo hacíamos que las personas que querían hacer algo no se sientan solos y puedan encontrar una comunidad que los inspiraba y los invitaba a involucrarse. El tema clave de Conservamos es que hemos logrado crear campañas que permiten que cualquier persona se pueda involucrar dependiendo del perfil que tenga. O sea, algunas personas pueden ser voluntarios ocasionales y otras personas deciden cambiar por completo su vida. El inicio de Conservamos fue bastante mágico. El primer año fue como enamorarnos de vuelta del Perú, pero a través de los ojos de personas que lo conservan. Porque comenzamos a viajar a todas las áreas de conservación del Perú, que vimos en un mapa, y comenzamos a visitarlos para aprender sus historias, tomar videos y hacer crónicas de ellos para compartirlas con el mundo entero, pero a las crónicas además les poníamos cuál era la lista de necesidades que se necesitaban para que sigan trabajando, para que gente que esté en la ciudad sepa qué podían hacer para ayudarlo. Hasta el momento hemos ayudado a que más de 15.000 personas donen alguna forma de talento, recursos a la plataforma y ayuden a gente a seguir conservando. Y no sé si hay, ¿cuántas personas hay aquí que han ayudado a Conservamos? Si se pueden parar, por favor. Yo le quiero pedir que aplaudan a estas personas y a las demás. Y aprovecho para invitar a las personas que no se han parado a que ahora que nos conozcan puedan también involucrarse en el futuro. Y les voy a contar algunos ejemplos de personas con las que hemos trabajado. Ellos son la familia Rimarachín. Ellos cuidan un bosque de niebla en las alturas de Bagua Grande. Y si no fuese por el apoyo de la comunidad Conservamos, no hubieran logrado en 4 años lograr las metas que ellos habían planteado hacerlos para el final de una vida. Hace 20 años que no habían visto regresar a sus bosques a especies del mono choro de cola amarilla, animales de esta especie. Y hace 2 años, finalmente, pudieron volver a encontrarlos en sus bosques. Ellos son los colaboradores de Conservamos por Naturaleza de Loreto. Son un grupo de jóvenes que son biólogos, ingenieros forestales, y lo que ellos hacen es, como voluntarios, ayudan a personas que quieren hacer conservación en sus tierras y ellos les hacen los inventarios biológicos para que puedan crear más áreas de conservación. Y también están liderando una campaña que se llama Hazla por tu río, que es un hijito de una campaña que les voy a contar después, que se llama Hazla por tu playa, que consiste en limpiar la basura y los plásticos que hay en los ríos de la Amazonía.
Ella es Dafne, una persona que conocimos recién hace 2 semanas, que fue a una charla hace poco y nos dijo que ella es especialista en marketing y nos dijo que después de la charla decidió que nunca más iba a trabajar para una empresa cuyo propósito no compartía. Y también tenemos casos como el de Eduardo Jackson, que es un empresario que trabajaba en IBM toda su vida y después de ver los videos y sentirse inspirado y de ver la comunidad y de que más gente estaba logrando vivir más feliz, con una vida más simple y conectada con la naturaleza, decidió comprarse un terreno en Oxapampa, donde ahora crea un área de conservación. Después de estos años, hemos creado un modelo que creemos que puede ser útil para cualquier persona que quiera involucrar a más personas en la conservación. Y es un modelo que tiene 5 metas. La primera meta es que haya más naturaleza conservada por ciudadanos. En el Perú tenemos más de 1,5 millones de hectáreas conservadas por ciudadanos, pero creemos que podemos involucrar a muchísimas personas más. Una de las campañas que hemos hecho, usando las leyes de una manera innovadora, es Hazla por tu ola. Y Hazla por tu ola consiste en proteger las olas del Perú. Hemos creado un sistema legal que es el primero en el mundo que permite proteger las olas para que no sean afectadas por muelles o que sean afectadas por puertos. Y ahora tenemos, gracias al apoyo de más de 1.500 tablistas, 25 olas protegidas por ley. Y ahora queremos replicar este modelo para hacerlo en otros lugares del mundo, pero también para poder proteger otros lugares donde las personas practicamos deportes de naturaleza, como por ejemplo los ríos. Ríos como el Marañón, que ahora están bajo la amenaza de ser represados, pero que tienen un potencial gigantesco para poder ser la entrada ideal para llegar a Chachapoyas y ser un destino turístico. Y esto nos lleva a nuestra segunda meta, que es que más personas tengan un contacto significativo y trascendente en la naturaleza. Hoy día hay estudios en Estados Unidos que muestran que niños de Estados Unidos pasan menos tiempo al aire libre que presos de una prisión de máxima seguridad. Y este tema es crítico, porque es en esa edad temprana en donde generamos los vínculos, que son los vínculos que perduran por toda una vida y que nos hacen más propensos a cuidar la naturaleza. Hemos creado una guía de viajes que se llama La Ruta Natural, para que cualquier persona ahora pueda viajar por el Perú, pero de la mano de la gente que conserva la naturaleza, como lo hicimos nosotros al primer año que conservamos y que nos permitió como reenamorarnos del Perú al ver el Perú con otra perspectiva. Y ahora estamos buscando, esta guía es completamente autosostenible y estamos buscando replicarla en otros países. La tercera meta es que haya más filantropía y que haya más incentivos para conservar. Hoy día la mayor cantidad de fondos que llegan al Perú para la gente que quiere hacer conservación son de fundaciones de Estados Unidos. Y lo que nosotros creemos es que deberían ser las empresas peruanas y ciudadanos peruanos los que asumimos la responsabilidad de cuidar nuestro patrimonio. Así que hemos hecho diferentes campañas que permiten que la gente pueda donar recursos y talento. Una de ellas es Reforestamos por Naturaleza. Por 50 soles, menos de $20, donas esa cantidad de plata y puedes adoptar un árbol en un área de conservación. Y te llega un certificado con las coordenadas del árbol, el nombre de la especie, y con las coordenadas puedes eventualmente ir a visitarlo. La mitad de los fondos van al área de conservación para que puedan mejorar sus proyectos de conservación y la otra mitad es usada para la campaña y nosotros también damos becas a jóvenes profesionales que son los que nos ayudan a monitorear la reforestación y que sea de una manera más exitosa. Y eso tiene que ver con nuestra cuarta meta, que es que hay más profesionales para la conservación. De verdad que inspirados por Enseña Perú, creamos esta campaña que se llama Conserva Perú, con la que le damos becas a jóvenes profesionales para que hagan pasantías, cursos y puedan viajar también gente de Lima a áreas de conservación en la selva o en la zona rural para donar su talento a esas causas. Ellas son jóvenes de la comunidad nativa de Puerto Prado. La mayor, segunda de la izquierda, es Karen Manuyama y ella es profesora. Y con una de estas becas, lo que se logró es que Karen puede enseñarle a los demás jóvenes, niños y niñas de la comunidad de Puerto Prado, aprender la lengua cocama-cocamilla, que le estaban perdiendo, y así recuperar su lengua y su identidad. Ese es un caso en el que ayudamos a un grupo de arquitectos y diseñadores que crearon un proyecto que se llama Albergues Naturales, y pusieron su talento a disposición para remodelar por completo un albergue que está en Jaén, en Cajamarca, donde Luciano Troya y su familia protegen el hábitat de especies endémicas, como el fringilo pizarrado en los bosques secos de Jaén. Y la quinta meta es la de producción y consumo sostenible, porque lo que les dije antes es la única forma de cerrar el círculo. Desde hace 6 años venimos organizando con nuestras aliadas de Life Out of Plastic, Loop, la campaña Hazla por tu playa, que ha permitido que más de 10.000 personas salgan a limpiar las playas por el Perú. Pero no solamente eso, sino que la limpieza, al recoger basura que está en las playas, te genera mayor conciencia sobre el tipo de productos que consumes
y te puede hacer mucho más consciente a la hora que defines qué tipo de productos elegir en el futuro. Además, hemos creado esta masa crítica de personas que ahora nos ayudan en las propuestas de ley que estamos haciendo al Congreso para que se reduzca y se regule el plástico de un solo uso en el Perú. Y con la información que tenemos, porque ahora sabemos que, por ejemplo, las bolsas y las cañitas son los principales objetos que encontramos en las limpiezas de playas, también sabemos cuáles son las principales empresas cuyos productos están en las playas. Y tenemos la información para llegar a esas marcas y plantearles que se comprometan a cambios para que puedan bajar en los rankings de cuáles son las empresas que más encontramos en las limpiezas de playas. Yo quiero cerrar con una reflexión que a mí me marcó, que fue la que leí en el libro Sapiens, del historiador, un profesor de Oxford que se llama Yuval Harari. Y él plantea que en la sociedad actual necesitamos, para hacer colaboración en masa, necesitamos tener ciertos mitos, ciertas narrativas, como lo fue el sueño americano o como lo fue el capitalismo, lo es hasta ahora más bien. Y yo creo que el principal mito de nuestros tiempos es el de la regeneración, ¿no? Y hay 3 re, que son las que quiero hablar el día de hoy. La primera, de la regeneración, es la reconciliación en la forma como nos relacionamos con la naturaleza. Porque ahorita estamos basados en nuestra relación con la naturaleza en donde es una relación basada en el aprovechamiento. Y tenemos que volver a una visión basada en la reciprocidad. La segunda es la de relocalización. Los problemas globales son tan grandes que abruman a cualquiera. Pero cuando los relocalizamos, cuando los hacemos manejables a nivel local, podemos y sentimos el impacto de nuestras acciones. Y en un mundo tan conectado por la tecnología, la historia que cuenta el cambio de una localidad puede amplificarse y lograr cambios a escala global. Y la tercera tiene que ver un cambio sistémico más grande y más complejo, que es cómo sentamos las bases para la regeneración. Y yo creo que ahí el reto principal es cómo hacemos que cuando satisfacemos nuestras necesidades de hogar, necesidades de alimento, de vestimenta, no solamente estemos pensando en cómo generamos un impacto menor, sino que la satisfacción de esas necesidades se vuelva una excusa o una forma para poder regenerar algún espacio en la naturaleza. Poniendo esto en concreto, cuando pagamos la luz, deberíamos estar ayudando al pagar esa luz con un porcentaje que sea para incentivar el desarrollo de las energías renovables y no los combustibles fósiles. Cuando pagamos la cuenta de agua, tendría que haber un porcentaje que es para mejorar la cuenca de donde viene esa agua. Cuando compramos una fruta o verdura, tenemos que estar pagando por la regeneración de los suelos y no la degradación de los suelos cuando compramos frutas y verduras que vienen cargadas de pesticidas y fertilizantes. Yo creo que de acá a un par de siglos, si nosotros logramos hacer esos cambios y que la opción por default cuando vayamos a comprar algo al supermercado sea la opción que es la regenerativa, que sea la opción mainstream, no que sea la más cara, que sea la que tienes que buscar en un lugar diferente, vamos a poder ser vistos de acá a 2 siglos como la generación re. No la generación que rechazó el reto, sino la generación que decidió asumir el reto y no decidió ser neutral ni indiferente en un mundo en crisis. Gracias.